Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. É mi pans ke li va, parske dabitid, li flanb pa, li vé pa tro, tro flanbé. Atann, konmsa. Nou lé o sèk, nou la. Mé la pli sé déor. Lé bon, la pli, ah, nou lé désou. Dedan. Dedan. Voilà. Voilà, ok. Alors, Julie ? Bonsoir. Ça va ? Ça va bien, bonsoir. Donc, bienvenue dans cette émission de cuisine. Ben, ce soir, eh bien, nous avons des invités. Nous avons des invités que nous connaissons déjà, hein. On a l'équipe de Rogers, mais en petit comité, bien entendu. Petit groupe restreint, par rapport à notre situation actuelle. Covid oblige. Donc, voilà. Mais ce soir, nous avons une spécialité que, eh bien, nous allons redécouvrir, c'est le cassoulet. D'accord, koz fransé, Ah là là, jamais content, hein. Alors donc ce soir, marmay, kosa nou sa manzé ? Eh bien, nou sa manz in kasoulé. Voilà, nou lé kontan. Donc, un cassoulet créole, hein, fait à la façon de Madame Rogers, ici présente. Voilà, ben, nou va vni in instan, oui. Nou va vni in instan, èl va ésplik anou tout sa, inkièt pa. Et bien entendu, nou néna osi in ti kari karèm. I apèl sa konmsa, puisque c'est un petit cari qui dépanne quand on est en carême. Voilà. Donc, c'est composé de brinjèl, de brèd mouroum, baton mouroum là, pour le coup, pommes de terre et la morue. Baton mouroum pour le coup. Donc, il faut un baton mouroum, non ? N'est-il pas ? Oui, d'accord. Donc voilà. Et la morue, apparemment, tu mets à part, hein, c'est avec le bâton mouroum. Oui, mélangé, on va faire tout ça, mélangé. Mélangé, alors, bah, tu m'as parlé de massalé. Julie, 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 on expliquera ça tout à l'heure, hein. On expliquera ça tout à l'heure. Là, on est seulement dans la présentation, s'il te plaît. Voilà, donc, nou prézant ki la dèrièr ou laba ? Et donc, bah, derrière moi, il y a toujours nos habitués, hein, comme d'habitude, on ne présente plus. Alors, on a Patrick, Toto avec nous ce soir. Patrick, koman i lé, bra kroizé, aswar, i vé dir sa pa fé rien. Non, oui. Banna i sa fé la. Banna i sa fé, ben, ton laspé kui ou non ? Oui. Hein ? Ben. Bon, oubien sinon, kan ou kui la, hein, é isi la, kan ou fé la kuizine, hein, i vé dir ke la pa filmé, pa mèt dan télé. Ou la fé sa an misouk. Ben oui, ben, rapèl, hein, oui, ou la fé la kuizine an misouk. Ben. Hein, lé bon, alor, hein, an tou ka, na kèlkin, li, souvan, li kuizine isi, mèm si na lé bra kroizé, i zèn pa li, sé Toto. Oui, bonsoir Jean-Claude, bonsoir tout le monde. Et bienvenue au Kanal Austral, toujours, hein. Mé aswar la, le menu lé formidab. Formidab. Sé in ti pé légim, in pé de viann, tout sa, lé mélanzé, mé mi pans ke sé in bon menu pou le soir. Lé bon, alor, ok, alor. Alor, Julie, sé toujour baton mouroum, hein, baton mouroum, ki port la pièce ce soir, mé pa li sèlman, hein. Hein ? Pas lui simplement. On a aussi, bien entendu, le cassoulet qui va être fait avec des grains qui ont été fraîchement préparés. Alor, nou sa voir tout de suite la personne qui ce soir va cuisiner. Tout à fait. Après, nou va venir voir un petit peu tout le monde. Mais les autres invités, hein, bien sûr, le petit coup. Voilà, voilà, hein. Et bien entendu, ce soir, hein, nou na Madame Rogers, hein, si mi apèl Madame Rogers. Madame Rogers. Sa di, moin apèl aou Liline, non, si non, mi apèl Roseline. Roseline, hein, mé akoz mari la fé in morso, i apèl Liline. Ah ben, sa sé pou in ot moun, sa sété pa pou moin, hein. Oh là là. Qu'est-ce qui se passe ? Mais non, c'était pour toi, tu le sais très bien. Ah bon, non, ben, ouais, non, mé an fèt, konm li ozré pa, li ozré pa dir non, li la mèt Liline. Liline, voilà, trèv de plaisanterie. Voilà, sé sa. Pseudo, quoi, ça passe bien. Voilà, voilà, voilà. Alor, kosa ou fé ? Donk, ce soir, mi sa fé azot in kasoulé kréol. Ah. Oui. Voilà. Donc, avec des haricots jaunes cueillis fraîchement. Oui. D'accord. Hein ? De la viande fraîche, de la saucisse fumée, poitrine salée et boucané maigre salé. Et boucané, à base de porc, hein ? À base de porc. Nou sa ni in pé koshon, anfin, parske a fors de manzé, non, rien du tout. Tu vas venir un petit peu, non, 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 mais bon, de la cochonnerie. Tu vas devenir un petit porcidou ? Voilà, exactement, exactement. Ah. Voilà, de la cochonnerie. Demain, va pran tizane pou... Voilà, va pran tizane. Bien sûr, sa donn la gout demin, la gout va levé, hein. Voilà, voilà, sé sa. Lé bon, lé bon. Voilà. É pou akonpagné aou tout sa, konm dabitid, hein, nou na out shèr é tandr Annie, Annie. Annie, Annie, voilà. Annie, koman sa va ? Ça va très bien, très bien, toujours très bien. Ah bon, zot, Après une journée de boulot, voilà. Voilà, hein, je relâche un petit peu. Ou profit pou fé in ti koukou à tout, ben, à toutes mes amies, copines, tout le monde. Pou konmsa, mi oubli pa pèrsone. Mi di tout le monde. D'accord, alors, hein. Voilà. Ok, ok. Sans oublier mes petits-enfants. Bien sûr. Enzo, Shaina et Gaëtan. Voilà, voilà, hein. É Charline. Gros, gros coucou. Charline, Charline, Charline. Ah, ou aswar osi, ou, ben, in bout tan, poukosa ou fé rien, ou ? Ah, ben oui, sé kui. Ou néna lontan. Ben, mèt si konzé, mèt si konzé maladi. Ou lé an konzé maladi ? Mé bon, tan k'ou lé pa an konzé matèrnité, pa grav. Voilà. Ah, fini pas laz. Ah, fini pas laz, la. Lès pou lézot. Lès pou lézot, lès pou lé jenn, ouais, voilà. In ti koukou tout bann ti zanfan, la. Eh ben, oui. Bonsoir tout le monde et bonsoir tous mes enfants et petits-enfants et tout. Oui. Ben, na tèlman ke gingn pa di tout le monde, hein. Eh ben oui, gingn pa di tout le monde. Voilà, voilà. Ou la bien travayé, ou la bien travayé, hein. Voilà. Sa madam a koté ou la ? Hein ? Sa madam la ? Oui, moin sé in fanm Cilaos. Ah, ou fanm Cilaos ? Mé poukosa ou sort Cilaos loin konmsa, ou la ariv isi ? Ben, bat karé isi. Ou la ni bat karé isi ? Oui, é bon, la fé la kuizine. É la di bann demoun Cilaos, néna laksan konmsa, lé vré sa ? Ben oui, i pé. Hein, i pé osi, hein ? Voilà. É Cilaos laba, kosa ou fé konmsa laba ? Ben, i fé randoné, karé é tout. Ah bon ? Dakor. Ou fé pa dé poin, atann, koman di, dé poin de... La couture, elles font du tricot. Le jour. Zot i trikot in ti pé ? Voilà, lé poin du jour, hein. Non, moin sé le spor, la randoné. Le spor, la randoné. Lé bon, alor, an tou ka, laba, i mank pa, hein ? Non. Lé bon, alor. Na bonpé de santié. Ou kuizine in ti pé ? In ti pé, mé la pou aswar mi èd banna. Mi èd banna. Dakor, alor, hein. É bien antandi, la pèrsone ke se soi, si li té pa la, noré pa été, oui, voilà, tout sa, li noré pa été la osi, sé Roger, sa. Sé Roger. Voilà. Mé la, mi sa di, bon, tout lé zami i rogard amoin la télé. La di, a sak foi, Roger, sé moin la, zis pou gouté. Zis pou gouté ? Ah non, Roger, i gout pa, li. Li gingn fé kui, li la ni shanté zordi. Ah bon ? Mé zordi, li gout la. Li gout osi. Mé Toto, talèr, la di, ouais, na fé, ah, ma tomat, mari. Kosa Toto la di ? Atann, sa va, Toto, ou la di konmsa dopi se matin, li la pran in tan fou pou koifé. Ah ben oui, pou pègn son tèt. Pou pègn son tèt. Mé on profit lokazion, mésyé, kèlkin i rogard bien Kanal Austral, mésyé Lebon Yvin. Fé in ti koukou. Dakor, alor, bon, mi sa va, Roger, moin. Ah oui, alé, di, eh, konbien tan ou la pa pègn tèt ? Ah non, mé sévé, moin, non, tout mon sévé, moin lès dan loto. Lé bon, dakor. Ah, mé lé bon konmsa, la, ah, voilà, oui, apré, fé in brushing, apré, voilà, voilà, bien sir. Alé, sa va, li ropran, li. É pi, Jocelyn osi, lé la. Hein, Jocelyn, koman sa va ? Osi, ben, i komans osi, hein ? Ah, moin, i fé lontan. I pas bonpé de tan dan la sal de bin le matin. Non. Hein, sinon, nou va komans ékri isi, ouais, parske konmsa, in boug i pas bonpé de tan dan la sal de bin, sé forséman in boug ki néna la métrès. Non, ben, ma fé in plantasion, in pé. Ah ouais. Plantasion. É pi in plantasion pou marié. Mé bon, alor, é alor, donk, pou in fanm ki pas bonpé de tan dan la sal de bin, veut-elle dire qu'elle a un amant ? Non, in fanm lé normal. Ah bon ? Oui. Dakor. Voilà, voilà, in fanm lé normal. Bon. Sé in boug, n'est-ce pas, Christophe Huet ? Ah, moin, in boug ki pas bonpé de tan dan la sal de bin le matin, sa vé dir ke li néna, non ? Mi koné pa, moin. Sé koi, li néna ? Bon, proshèn foi, nou va kronométré tout lé zom i pas le tan dan la sal de bin, hein ? Ah, voilà, exactement. Dakor ? La, moin lé dakor. Christophe Huet avèk nou, hein, avèk in morso ki la bien fonksioné, ki apèl Pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon. Koman ti fé in ti kou an a capella, sa ? Kan ou lé parti dan out linkonpréansion, out tèt i blok, ou pèrd la rézon. Mon fanm la di, i fo fé atansion, viv out pasion, mé pèrd pa la rézon. Ouais, voilà, voilà. Mé viv out pasion, mé pa dan la sal de bin, hein. Voilà. Parske si ou pas bonpé de tan dan la sal de bin, ou pèrd la rézon. Ou pèrd la rézon. Il peut vivre sa passion ailleurs. Voilà, voilà. Apré, nou néna mésyé Chapeau. Eh, Toto, mésyé Chapeau. Ah, sa, sé in bon mizisien. Ouais, ouais, koman sa va ? Ben, lé la mèm, lé gayan. Moin, mi fé in karé avèk Rogers, avèk mon ti frèr Christophe. Ouais. Lé gayan mèm, lé bon. Lé gayan mèm. Ben. Hein, voilà, alor, lé bon, lé bon. Ou la amenn out klavié. Ben oui, hein, ben. É pi, ben, nou va ékout in ti kou talèr, in ti pé, o klavié, hein. Pa de problèm. Lé bon ? Dakor, alor, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Nou la pa oubli pèrsone, la, Julie, non ? Ah ben, mi pans. Donk, nou pé, in ti komité. Voilà. In ti komité. In ti komité. Voilà, sé le week-end. Ouais, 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 le week-end. Communauté. Oui, voilà. Communauté. L'année prochaine, na la famille en nombre. Voilà, voilà. Na ralonzé. Mé pa la communauté européenne, non ? Non. Non, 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 non. bon, alé, nou sava alor, in ? Mé, Jean-Claude, mé Boyer la di amoin, lané proshèn, amenn ali isi, in. Kèl Boyer ? Lansien faktèr. Ou koné, li la fine fé foto èk ou. Ah bon ? Li koné. In faktèr la fé foto èk moin ? Ouais, ou la fé sa mézon, sé Piton. Ah, dakor, dakor, lé bon. Bin, voilà. Non, yèr moin trouv ali, li di amoin, té, di Jean-Claude, mi vien. Bin, ma di, lané proshèn mèm. Alé, bon, lané proshèn, in, kan le covid sera fini. Voilà, li di, koukou Boyer. Bin, mi di Boyer parske, ou koné, bin, néna plizièr, néna kat ou sink. Ouais, ouais, ouais. É konm tout lé faktèr, lé troi frèr, tout lé faktèr. Mé tout Boyer lé faktèr. Ah, voilà, voilà, voilà. In ti koukou ali. Kan ou parl Boyer, ou lé forséman faktèr. Ouais. Li di amoin, di Jean-Claude, oubli pa li, in. Bon, dakor, dakor. Bon, bin, nou sava parske zot i koz ant zot la. É donk, sak i vé dir ke, bin, lé bon, nou pé alé, in. Li di Boyer, boir pi. Boyer, boir pi. Sa osi la, in. Faktèr de ma femme. C'est Toto. On y va, c'est parti. Alé, c'est parti. Ah ouais. Island 974. Ah oui. La fine ariv dan la plas. Eh oui. Sa va alor ? Tout en rose, mé voilà, vi an roz. Ouais. Sa komans par koi, la ? Mé sa fé ébouyanté lé tomat. Ouh, ébouyanté lé tomat. Ébouyanté lé tomat. Ben, écoute, c'est la recette, hein. Voilà, on va la suivre, hein. É apré, sa arash la po ? Oui, mé arash la po. Ouais, voilà, voilà, sa arash la po, voilà. Arash la po. Lé tomat lé la. Alé, bin, ékout, mi lès azot, in. Sa va, é aou, Annie, kosa ou fé ? É moin, mi sa mont azot koman i nétoy lo baton mouroum. Baton mouroum. Voilà. Ah bon, mé sa va vit alor, nétoy baton mouroum, konmsa ? Oui, mé apré, i fo tir tout, in, i fo grat in ti pé osi, in. Ouais, mé non, la fine fé isi, sa. Oui, bin, la, i amont koman i fé. Ah, i amont. La, i amont azot koman i fé, bien sir. Alor, pétèt ke Julie i koné lé zistoir dé baton mouroum. Alor, zis, Julie, le baton mouroum, brèd mouroum, in, oui, on appelle de son nom scientifique moringa. Moringa. In, ou koné ousa i vien ? D'Inde. Ah, sa out péi, sa. Bien, bien sûr, ma nation. Voilà, voilà. Sa son péi, sa. Sa son péi, sa. An Inde, laba, an tou ka dan le sid, tout le moun néna in pié brèd mouroum dan son koin. Oui, bien sûr. É ansuit, lé baton konmsa, la, in, ou koné koman bann Zanglé ki la débarké an Inde i apèl sa ? Non. Des stick tambourine. What ? A stick tambourine is a small, small stick just for tambourine. I love it. Comment tu dis ? Attends, stick ? Stick, comme bâton, oui. Tambourine. Tambourine. Tambourine comme le tambour, là, hein. Waouh. Donc, ah oui, c'est vrai, ça ressemble à des bâtons de tambour. Ben voilà, on les appelle des bâtons de tambour. Tout à fait. Eh ben, dis donc. Voilà, voilà. That's great. Ou la vi konm koi mi koné zafèr, hein. Ah, c'est pour ça que je t'adore, toi. La vi, Jean-Claude, i koné langlé, hein. Non, c'est pour ça que la mi ador ali, la. Ah. Bravo. Comme il parle anglais, hein. J'adore. Voilà, voilà, hein. Lulu, Lulu. Oui, oui. Ah ouais, coup de chapeau aujourd'hui, mi di aou, kuizine pa tro, tro, tro aujourd'hui. Non, bah, mi kuizine pa, mé mi gingn pi manié tro. Pi tro manié lé min. Bah, mé min, i fé pi, moin andikapé. Ah bon ? Mé la, bon, la koup mon andikapé, koné. Ah bon, andikapé, ouais. On l'a coupé. Non, on l'a coupé, on l'a coupé tout. La koup tout ? Tout fini, la. Mais si tu es handicapé, on peut pas tout couper. Non, on l'a coupé. Non, ben, il faut qu'on ça revoie. Là, passe le message. Passe son message. Bah, la koupé, la, fini, la anvoyé. Il a pas d'explication, il y a rien. Si, la mèt amoin 50 %, moin té plis de 80 %. Ah bon, mais c'est pas normal. La MDPH la mi amoin. Ah non, mais é la anvoy in lèt pou moin, in lèt obligasion d'alé travay, an plis. Eh ben, ah ouais. Mais à ton âge, mais tu as la retraite, toi. 62 ans. Ah, osi, la, ou zoué piano dan télé. Ah, lé pa sa. Piano ki travay. Ben, si moin mi ariv ziska 100 an, ma zoué, ma. Ah bon, bon, non, ben, pétèt. Mé bon, proshèn foi, konmsa, fo fé azot in lèt rekomandé avèk akizé de résépsion. Ah oui. Madame Maud. Dakor, mé bon. Alé, ben, nou sava, alor, parske Charlie, nou pa di ou fé pa rien zordi. Alor ke la vi lé pli for ke moin, dézolé. Donk, sa fé pa la viann, alor, hein. Sèlman dé sosis ou troi sosis, ou va lès antié. Oui. Hein, konmsa, pou fé in déko, voilà. É pi dé konmsa, nou lès antié, hein, pou fé la déko. Parske i fo la déko osi, alor. Ben oui, ben oui, in déko, hein. Bon, voilà. Ou kas pa gratiné a la fason. Il faut manger avec les yeux d'abord. Dakor, lé pa gratiné a la fason du sud de la France, non. Ah, non. Du nord. Du sud. Ou kont du nord, du sud. Ah, le cassoulet, c'est le sud. Ah oui, le cassoulet. Hein, le cassoulet, c'est du côté de Toulouse. Ouais, oui, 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 ouais, ben oui, ben oui, ben la, nou lé l'océan Indien, nou, la. Ah bon, dakor. Voilà. Donc, voilà. Sé bon, la poussé. Ouais, mé la, sa sort, alor. Hein, i avans. Alor, ou la vi koman i fé ? Oui, oui. Lamitié avèk le pli gro. Voilà, parske sa, si i rès sou lé dan, lé pa bon, hein. Ah non, pa bon, pa bon. Apré la, mi ashèv grat ali, tir ali konmsa. Ouais. Voilà, mi ashèv grat ali bien. Konmsa, apré, li vien konmsa, la. Apré, li vien konmsa, mé la, sa i vien avansé, la. Ah, oui. Voilà, hein. É ou, le pomdetèr ? Oui, ben, mi plish pomdetèr. Èl, mon manèv. Pomdetèr, manèv. Ah, dakor. Moin, sé manèv, moin. Ah, ou sé manèv ? Oui. Mé bon, hein, ben, bon manèv konm ou, la, la, hein, ben, si domoun i voi dan télé, la, la. Hein, sa anbosh aou, hein ? Ah, ben oui, osi. Ouais, hein, ben, parske i fo anbosh aou in pé. Ben oui, osi. Mé bon, alor, hein, nou pas in mésaz. Sé fé pou, hein ? Ben oui. La, kosa ou la fé la, Jocelyn ? La mèt la mori pou bouy. Alor la, sé bouyi. Pou désalé. Bouyi, hein. Voilà, pou désalé. Désalé solman la, hein. Mé sé ke avèk in gro marmit konmsa, dofé flanm pa dsou. Flanm pa dsou. Dofé, sa va èt dofé. Hein ? Sé pou sa ke tout le matin, i rogard le gaz, alor. É Patrick, pa ti rod boutèy le gaz. Hein, Patrick, pa ti rod boutèy le gaz, alor. Ben, pa ti rod boutèy le gaz. Pèz mèm dési, pèz mèm dési, alé voir le gaz. Non, mé le gro fé la, i konsom bonpé le gaz, sa. Ouais, ouais, ouais. Ouais, donk sé pou sa ke boutèy le gaz, sa tré vit, hein. Mé la, sa fé bien dolo pou tomat. Tomat, hein. Tomat, hein. Bon, ébouyanté tomat, hein. Ébouyanté tomat, hein. Voilà, ébouyanté tomat, hein. Anfin, i di k'la di ébouyanté, hein. Toto, kas pa out doi, hein. Oui. Koman i di obèrjine, brinzèl ? Brinzèl, mi di tout, soulié vèrni, tout. Soulié vèrni osi ? Oui. Eh, demann Julie, parske Julie i koné pa soulié vèrni, zamé vi sa, antandi sa. Julie. Julie, pardon, excuse-moi. La di, ou koné pa soulié vèrni ? Si, ou koné. Mais bien sûr que je connais les chaussures vernies, alors. Bien sûr. Non, mé zistoir soulié vèrni konm brinzèl la, Julie la pa. Non, ou koné pa sa. Mais si, j'ai déjà vu, je connais, hein. Tu crois quoi, là ? Ou néna marmay la fé promièr kominion avèk soulié vèrni ? Moin, moin la fé kominion avèk soulié vèrni. Mais moi aussi, j'ai fait ma communion avec des chaussures vernies. Ah, gard sa vèrni, hein. La vi sa, li ? Hein ? La vi sa, hein ? Alor, èl i èm pa, èl, ben, èl i vé pa, lé normal, on est des femmes, on veut pas. Télé koz pa, hein ? Hein ? Sa. Mé sa lé fé pou kozé, fé pou kozé mèm. Bio. Ben oui. Sa, zariko bio. Grainé à la main. La di lès kozé. Grainé. À la main. Grainé à la main. Et spécialement pour Kanal Austral. Di pa grainé, sé in mové mo. Dégrainé. Non, sa, di pa sa, grainé, la. Dégrainé. Égrainé. Bon, et spécialement pour Kanal. Madame i koriz aou laba, la. Oui, spécialement pour Kanal Austral, hein. Parl pa de grène isi sur Kanal Austral. Voilà. Sa fé 3, 4 zour. Ouais, sa fé 3, 4 zour égrénaz. 3, 4 zour, égrèn sa. Dégrainé. Mé poukosa i fo atann 3, 4 zour ? Parske non, mé pran du tan, pran du tan, ouais. Pran du tan. Ouais. Dakor. Pran du tan, voilà. Mé bon, alor, hein. Ouais. Donk, banna soulié vèrni. Sa sé bio, sa sé bio. Ah, je vais faire aussi un petit coucou à Marie-Josée. Je l'ai croisée et du coup, elle m'a fait un gros bisou. Elle a fait une photo et elle m'a dit, Julie, fais-moi un gros coucou. Donc, gros bisous à toi, ma belle. Et à bientôt. Voilà. Marie-Josée. Ma trouv ali koifèr Saint-André. Donc voilà, Marie-Josée, studio. Donc voilà, Marie-Josée, mi fé aou in gro bizou, té bien bèl, mé té bien kontan de rankont aou, voilà, donc au plaisir. Toujours, voilà, toujours. Voilà, donc gros bisous à toi. Oui, la di, mé pa la ké dan la kaz. Bah oui, bien sûr. I fé tro. Fo zamé marsh avèk la ké. Bah. Hein, la di, fo konmsa, fo zamé marsh avèk la ké. La di, lès pou le soir. Non, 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 non. Sa va dir. Non, la ké, lès pou le soir, sa, ni. Lès pou le jour, alor, bon. Non, la di la ké, fo mèt kasoulé, non, sa. Ah, dakor. Bon. É, ah, ni. Apré le soir, i marsh pa avèk la viann. Non. Non, li la mèt in pé d'sèl dési, la di lontan, li mèt in pé d'sèl dési. Si mèt in pé d'sèl, si ou pé marsh avèk la viann, non. Non, li la mèt in maséré. Li la mèt in maséré sa ké. Ah, mé dakor, ouais, ouais. Mé, é, si lé kui la, ou pé marshé, hein, le soir. Kosa i fé ? Parske apré, dan bébèt. Kisa, sé ki bébèt ? Anou mèm bébèt. Voilà. Anou mèm bébèt. Ouais, ouais. Eh, eh, Toto, talèr la di amoin in afèr, mé la, Toto, pi la, la. Kosa Toto la di aou ? Oui, tu, Toto. Toto di amoin konmsa, néna in pé d'moun isi La Rényon, néna in pé na diabèt. Ah, diabèt. Diabèt. Ah, le bébèt. Néna in pé d'moun na le diab, sé sa. Mé sé pa pou otan ke zot lé bèt. Oui, tout à fait. Konmsa, pou moin, sa, sé... Non, mais je vais pas rebondir là-dessus, quoi. Non, voilà. Sé Toto la di sa. T'es sûr ? Oui. Je pensais que c'était ou l'avait dit ça. Non, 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 sé Toto la di sa. D'accord. Bon, ben, c'est Toto, c'est la blague à Toto. Voilà. Kisa i apèl Toto isi, amoin ? Ah, c'est Toto 2. Voilà, Toto 2. Mé bon, alé, sa va, Charline. Vas-y, vas-y. Mé alor ke tout le moun i travay, ki lé la ? Eh ben, Charline, hein ? Oui, ben oui, mé sé sa ma di, mé sé pi kui, ben, mi partisip. Voilà, donk, mèt dolo ladan, ma koup in ti morso konmsa, hein. Voilà. Néna bonpé d'kouto, i koup bien. I koup bien ? Ah bon, alor. Sa pa koup bien pandan lontan, parske isi, i ropas pa tro kouto isi, hein. Hein ? Ben, isi, kan i koup pi, i trap, i zèt, i ashèt in ot. Ouh. Ben, non, parske nou ashèt kouto a 1 euro isi. Ah, dakor. Donk, kouto zétab, konm goblé plastik. Ou koné goblé plastik, hein ? Kan i fine boir dedan, i trap, zèt. Trap, zèt. Donk, kouto parèy isi. Ah ben, 1 euro. Ben non, mé sé 1 euro. Ashté, Madame Charlette. Ah, kan Madame Charlette i ashèt, trap, zèt. Non, mé i kout 1 euro, i ropas pa. Ben oui, ben, sa sé in trik ki ropas bien le kouto. Ben, pétèt ke konm li vann 1 euro, li gingn pa ropasé. Si, i ropas. I ropas alor ? Oui, i ropas. Donk, ou lav goblé plastik, ou ? Ben, i dépan. Alor. Si, nou lav, hein, Roger i lav, hein. Roger i lav. Roger i lav toujour. Li lav goblé plastik, li lav, mé li na rézon. Ah oui. Tout lé goblé plastik. Ah oui. Parske nou lé dan in sistèm ékonomik. Moin na 300 goblé plastik, mi lav. Ah oui, oui. Bon, bon, bon. Mé an sèrvan, moin, fo pa zété, fo pa zété. Voilà. Ouais, bien sir, i fo fé zékonomi, marmay. Bien sir, bien sir. Voilà. Mé poukoi 300 ? Non, mé a shak foi mi fé diné dansan, déjeuner, mi ra... Ben, li lé prop, li. Ah non, atansion, néna dé kalité goblé, hein. Le vré goblé, in ti pé konsèrvab, hein. Fo pa tenir la pati de goblé parèy. É sa, lé éfikas. Mé apré, on lav, on sèr, mé de tout fason, lé jan lé prop la, ki voi sa ? Sa i va, tout sa, sa i va. Di amoin, donk, dan son, ou ranpli pa boutèy Edenar avèk dolo robiné ? Non, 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 non. Lé oblizé, ouais. Oblizé. Ouais, ouais, ouais. Mé bon, la, hein. Donk, ou lav goblé plastik. Ou té di pa tro, ou lav konbien d'foi ? Une fois, deux fois, trois fois ? Non, li lav une seule fois. Une seule fois. Mé apré, kan i sèrv la, li mèt la, li oubli. Oui. I fé 6, 7 moi laba, lé jan i oubli sa, li. Apré, i zèt. Mé non, mé li lé prop, li. Hein. Ah, li lé prop, li. Laba, li, voilà. Ou an sèrv a dé zokazion. Ouais, ouais, ouais. Soi in ti manifestasion la kaz. Ouais. É apré, bon, ou koné kan i fé dé dansan, banna i trap tout, i zèt. Ouais, ouais. Mé kan i fé in ti masin, la, ni gingn ramasé, koi. Ni gingn ramasé, voilà. Mé mi di aou konmsa, lé dir. Mé lé dir. La vi lé dir. La vi lé dir, la vi lé dir. Mé fo tro ashté, ashté. Vo mié ou ékonomiz. Ouais. Ou fé lékonomi, voilà. Mé bon, alor. Ou ramas, voilà. Ok, Annie, ou fé le brinzèl, le koup an ti morso osi, alor, hein ? Voilà. Mi mèt ali dan, mi mèt dan lo. Oui, mi koup an ti morso osi. Mi mèt dan lo osi. Mi mèt dan lo osi. Eh, la, parske ou voi in ti pé la po la, lé pa zénan, hein. Parske sa i donn le gou. Voilà, lé pa zénan. Sé le lavaz, fo lé bien prop, lafèr. É ou itiliz pa biyou, hein, ou koup a la min ? Ah non, tout, mi koup dan la min. Koup dan la min konmsa, ou, hein ? Oui. Bon, non, ba. Konplik pa la vi. Ouais, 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 konplik pa, hein. Non. É sa, sé pou fé la mori avèk, la mori, ouais, lé baton de mouroum. Baton mouroum. Baton mouroum, hein. Voilà. Voilà, hein. Alor, ou koné la shanson ? Brèd mouroum, baton mouroum, maléré kontan manzé. Brèd mouroum, baton mouroum, maléré gingn lapéti. Ouais, gingn vréman lapéti, hein. Ou va voir aswar talèr. Baton mouroum la, baton mouroum, mi èm pa li tro, moin. Julie i èm sa osi. Julie i èm in pé lo baton mouroum. Une petite dose, hein. Ouais, ouais, ouais. Oui. É i paré k'i na bonpé de bienfé ladan, Julie. Ben, bien sûr. Puisque apparemment, i di ke sé in baton lé bon, anfin, na dé vèrti pou la santé. Mé apparemment, i rafréshi, et cetera. En fait, d'après ce que ma la konpri. Mé moin, mi manz ali asé rarman, hein. Donc, du coup, Bernard, qu'est-ce que tu penses du baton mouroum ? Bernard, koman sa va ? Sa va bien, ou lé bien ? Ah, sa va, sa va, alor. Ah, dousman. Alor, Bernard i koné bonpé de shoz, sé pa konm... Bien sûr, donc on va le laisser peut-être faire spécialiste, voilà, alor, ah oui, ben, oui, à un moment donné, ou la aprann sa, ouais, tout ce qui tourne autour du moringa. Ouais, moringa. Ouais, ouais. Ben, au fait, le brèd mouroum, hein. Le brèd mouroum, ben, pou lé tansion, pou bonpé de shoz. Diabèt osi, me sanm, pou, anfin, sa fé mégri osi. É sa donn in bon laspé de, koman i pé dir sa ? Mé sé in bon afèr. Voilà, voilà, voilà. É ou koné koman le monde entier la koni lé brèd de mouroum ? Julie, pétèt ou koné, hein, Julie, ou koné poukoi, koman le monde entier la koni le brèd de mouroum, le moringa ? Hein, sé parske pandan, via les voyages, je pense, hein, par les conquêtes. L'occupation de l'Inde avec les Anglais. Oui, ben voilà, ça a été véhiculé un petit peu partout, en effet. Au Royaume-Uni, donc dans les colonies d'Afrique, et puis ça a été ensuite exporté. D'accord. Des plants de brèd mouroum, hein, et ils ont éradiqué la faim en Afrique avec des pieds de brèd mouroum. Comme ça. D'accord. Et ensuite, comme en Afrique, il y avait beaucoup de maladies qui tournent autour de la méningite, là, que le brèd mouroum est efficace pour ce genre de maladies. D'accord. Mais pas que ça, hein, beaucoup d'autres maladies, hein, n'est-ce pas, Bernard, hein ? Ouais, c'est vrai. Beaucoup, beaucoup de maladies, hein. É sé pou sa i di aou konmsa, i fo touzour manz ali. É sirtou le baton, i fé a la vinégrèt é lé bon pou la santé. D'accord. Mé li lé pa tro bon osi an gou, je crois, hein. An gou, si, li lé bon. Li lé bon, mé i fo émé. I fo émé, mé normalman, li lé bon avèk in kari poison, le baton. Ou fé le kari poison, ou mèt le baton dedan, apré, li lé konmsa. In ti kari poison. Très, très rarement. Mais non, pas du tout, parce que moi, je mange tout ça, enfin, ça, voilà, je ne cuisine, moi, j'aime bien goûter la cuisine de maman et de papa, mais le bâton mouroum, comme on dit, moi, mi cuisine surtout un peu le brèd mouroum. J'aime bien ça. C'est très bon. É ou na dé zastis pou égréné lé brèd de mouroum ? moin. Non, i arash konmsa. Koman mi di sa, dé brèd de mouroum, mon té. Eh, Jean-Claude, akoz ou fé la pièce konmsa ? Jean-Claude, akoz ou fé la pièce konmsa ? Hein ? Non, mais chez, non, mais chez moi, tourn la lang. Jean-Claude. Tourn la lang, hein. Voilà, non, mais Jean-Claude, chez moi, lé naturel, mais aou, on diré lé forsé. Non, mais chez moi, lé pa naturel, lé in pé forsé, la. Mais c'est ça, donc fais pas. Fais pas, parce qu'il y en a deux, trois, i va pa zot kan zot i fé. Voilà, voilà. Donc fais pas. Moi, je ne cuisine pas de brèd de mouroum, hein, jamais, jamais. Eh. Momon i kuizine sa pou moin tou lé samdi. Ben voilà, ben voilà. Voilà, hein. Donc c'est très bien. Momon i kuizine pou moin tou lé samdi, lé brèd mouroum konmsa, hein, parske i paré ke lé bon. É konm mi èm sa, brèd mouroum, mé lo problèm brèd mouroum la, hein, sé ke pou égrèn ali la, lé konpliké. Ou na dé zastis ou ? Ben, mi pans amoin, lé méyèr, ou mèt ali dan frizidèr, dan in sashé, ou mèt ali dan frizidèr, ou mèt dan in sashé, é apré, landemin, ou sakouy ali solman, li sort. Ah, dakor. Alor, lo brèd mouroum, néna in not non. Néna in not non isi a La Rényon. Alors, dis-moi. Brèd méday. Brèd méday, oui. Ah, ou koné ? Ouais, c'est vrai. Brèd méday, hein. Brèd méday, ouais, c'est vrai. É poukoi brèd méday ? Parce qu'il ressemble comme un chapelet. Ah oui. Tu égrènes le chapelet. Égrène le chapelet, voilà. Voilà. Annie, lo brèd mouroum, èske ou pé pran ali avèk dan in ti bransh konmsa, é ou égrèn inn par inn, ou di, je t'aime un peu beaucoup, à la folie, passionnément. Je t'aime un peu beaucoup. Oh, moin, sa fé... Hein ? Ah non, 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 non. Mé apré lo tan di sa, moin, mi sa di sa avèk ki ? Sa, i fo pa sa. Hein ? Si, fé la prièr osi. La prièr osi. Ah, ti fé la prièr osi, la. Hein, ou fé in shapelé antié avèk in bransh brèd mouroum. Ah non, mi tri mon brèd, mi aprési mon ti frikasé bouyon brèd. Apré, moin, pa lo tan di je t'aime à la folie, passionnément. Non, mé Madame Roger, pétèt i fé in shapelé avèk in brèd mouroum, non ? Hein ? Ah non, moin, zamé. Un jour, Marie, deux jours, ça, jusqu'à 10. Ah non, moin, au bout de le 10e, la, hein, ou gingn le 11e fèy. Ah oui, bien sûr. Ouais, mé i fo fé bonpé, la. Ah non, fé bonpé mèm. Ah ouais, fo bien fé. Ah non, moin, zamé fé sa. Parske mésyé Sangara i fé, ou koné konbien foi li fé dan nuit, li ? Ah, li fé, parfoi, li fé bonpé, li. Néna bon grenadine, alor ? Hein ? Néna bon la grenadine ? Bah ouais, ouais. Ah, vous auriez goût, hein ? Voilà, voilà, voilà. Non, mé coucou, mésyé Sangara. Alors, si nou rès avèk le brèd mouroum, oui, ou koné ke mèm lékors de brèd mouroum, mé bon, ou la vi sa dan in ti film indien. Tout à fait, on a vu ça dans Traditional Me, et donc c'est une Sri Lankaise, en fait, qui fait des plats indiens, donc qui cuisine un peu à toutes les sauces. Et donc souvent, il y a son frère qui intervient aussi pour l'aider en cuisine. Et du coup, son frère a parti couper un bout d'écorce de l'arbre du moringa, c'est ça ? Et zot la mèt sa dan kèl kari ankor ? Elle met ça en fait dans son cari, elle y râpe, elle y coupe en petits morceaux, elle y met dans le cari, elle y fait du massalé, du poulet tandoori, et cetera. Beaucoup de cuisine à base de coco aussi. Donc elle fait un petit mélange et c'est super, en fait, ça a l'air super bon parce que c'est bien épicé et en même temps tu as de la douceur avec le coco. Donc c'est vraiment top. Donc si zot i vé regarder une petite émission de cuisine aussi très intéressante, sri-lankaise, Traditional Me sur YouTube. C'est super. Mais non, c'est vraiment super, quoi. Et on voit vraiment la cuisine du monde à travers ça et c'est pas mal. Kan li pran in morso de lékors de l'arbre du moringa, li pran in ti pé de bou, li remèt desi. Et il remet dessus pour pouvoir tapisser l'arbre et pour pouvoir aider l'arbre à protéger tout simplement, hein. Fé an sort ke l'arbre, eh ben, i soufr pa tro, koi. Voilà. Et en remerciement, je pense. É mèm la rasine du moringa lé bon, paraît-il. Mèm la rasine, hein. Très bon, très bon. Hein, en infusion, konmsa, pou boir in ti pé, hein. Ouais, mais tout est bon, je pense, hein. Voilà, hein. Mi pé sanz in ti kou, in ti zafèr, in ti zafèr. Nou parl moringa, sa fé in big up pou kèlkin ankor, la. Mé lès ali. Mé akoz ou lé sovaz, ou lé mal konmsa. Oui, lès ali. Moin, mé dan moringa, mé lès ali fé son big up, big up, alor. Eh, au fait, là, les gens de Saint-Philippe, i ador Kanal Austral. Voilà. Donk, mi tien in ti big up à Grondin, mi trouv pi son prénom, mé sé Grondin Saint-Philippe. Dakor ? Épi in ti big up à Madame Agathe, hein, à Saint-André. Hein, é in ti big up à tout le monde entier. Lé bon, alor. Èske banna néna pié brèd mouroum dan zot kour ? Tout banna néna, rienk Saint-Philippe, Saint-Philippe, mi koné pa. Saint-Philippe osi, toi, sirman néna. Mé banna doi néna osi. Hein, mé Saint-André osi, hein. Eh, ou koné, brèd mouroum la, i fo touzour in malbar néna. Parske kan néna in désé dan la fami la, kan i sava, le soir, i fé kui sa avèk sardine. Ouais, ouais. Voilà, voilà, hein. I paré k'i apèz in ti pé bann santiman, voilà, in ti pé moin de shagrin. É la fatig osi, parske ou la fé in nuit, voilà. En tout cas, moi, mi koné qu'à chaque fois que nou lé an deuil, par exemple, ben, ça, c'est cuisiné dans la famille, avec du grain blanc, du riz, des brèdes et tout ça. Nou la parl bonpé du moringa ce soir, hein. Mais c'est une bonne sauce quand même. À toutes les sauces. À toutes les sauces. Et ce soir, nou kuizine ali osi. Et on le cuisine à la sauce créole. À la sauce créole, donc avec d'autres légumes, d'après ce qu'on a compris. Mais là, c'est surtout avec de la morue. De la morue. De la morue. Exactement, hein. É la, néna Madame Rogers la fine ébouyanté sé tomat, hein. Tomat, oui, voilà. Nou va anlèv, konmsa, la po. An fransé ankor, moin, la. Non, non, nou anlèv la po. Ouais, ouais, ouais. É akoz, sé koi le problèm ? Non, mé kan... Pétèt ou gingn pa koz fransé, ou vé mi donn dé kour de fransé ? Oui, oui, oui. Ah, bah oui, parske vizibleman, la, sa té poz problèm, hein. On va enlever la peau. On va enlever la peau. Voilà. Et on va couper en petits morceaux. Voilà. Et ça, c'est pour faire le cassoulet. Le cassoulet, hein. Pour mettre le cassoulet. Cassoulet créole. Voilà. Ouais, c'est ça. Hein. Voilà. Et pourquoi on enlève la peau ? Parce que dans la marmite, les tomates sont à cuire aussi, non ? Ouais, ben non, ben, i di anlèv la po, ben. An zénéral, nou, an kréol, nou anlèv pa la po sur les tomates, mais en principe, il faut enlever la peau. C'est bon, ça, c'est mieux pour la texture. La po tomat lé pa bon. Pour la digestion, peut-être. Alors là, c'est dans, en fait, moi, mi pans ke sé dan la po dé légim ke néna tout lé vitamine. Donk, oui, oui, sa dépan. Sa dépan dé gou. Par égzanp, ou fé rougay dakatine, ou va fé bouyi lé tomat é ou va anlèv la po, par égzanp. Pomdetèr, baton mouroum, lé tomat, é apré, ben, le rès zépis i ariv, hein. Donk sé ou sa fé la mori avèk le baton mouroum, hein. Voilà. Voilà, voilà. É lontan, sé pa kréol té manz bonpé sa, hein ? Oui, ben, kan la pa manzé la, ou sa ramas sa partou. Ah, sé ke pou avèk di moman lavé in afèr dan lèstoma, lété touzour bienvenu, hein. Bien sûr, bien sûr. Ah oui. Annie, ou koné isi, na kèlkin la, hein. Oui. Li pé pa rès inaktif. Son min toultan antrinn bouzé. Rogard sa, Charline dèrièr laba. La, li pil mèm dopi talèr la, li pil mèm la. Kosa ou pil la, Charline ? Ben, lay avèk poiv. Lay èk poiv, alor. Mé dan pilon, lé myé kan mèt dan le robo. Bah oui. Parske kan lay lé krazé, lé pa parèy. Ah non, na rien à voir, na rien à voir. Ah oui. Ou préfèr fé la kuizine dan le pilon, alor ? Dan le pilon. Ah, ben, in ti rougay tomat. Konm dabitid. Oui, mé in ti rougay tomat dan le pilon la, sa lé bon sa. Ah ouais, ouais, sé bon sa. Tir sa, tir sa dedan, pou mèt... Ah oui. Oui, avèk... Ah, osi, i fo rougay tomat dan le pilon, alor. Tomat, rougay tomat o konbava. Tomat arbis. O konbava é tomat arbis osi. Tomat arbis, fé bouyir osi. Fé bouyir osi. Oui. Anlèv la po osi. Oui, anlèv la po. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé bon, sa fé anlèv la po, hein. Ah, pardon, excusez-moi, ma pa konpri. Ben oui, si fo anlèv. Tomat arbis, tomat normal, i anlèv la po. É la, talèr, néna in konmsa osi ke na... Voilà. Oui, oui, ben la, atann, kozé laba, néna in kou d'pié, moin, sa la. Donk, ou kraz lé tomat konmsa, hein. Voilà, mé koup plito, hein. Ou koup, alé. Voilà, konmsa. Omoin, li kui pli vit apré. Ben voilà, voilà. É Julie, ou voi poukoi bann Shinoi i itiliz in koupré. Sé parske kan i fo koupé la, lé pli fasil pou mèt. Shinoi, zot i may pa zot. Alor, précédemment, nou lavé donn azot osi in lien pou regard une cuisine chinoise. Et la jeune fille, en fait, toutes les jeunes filles, elles utilisent des gros couperets chinois, tout simplement pour couper les légumes, couper la viande, couper tout. Et les gros couperets en cuisine, ben, c'est vraiment super. Parce qu'avec un couperet, ou pran tout, ou mèt tout dan le bol, tu coupes tout directement et tu te prends pas la tête, quoi. D'accord. Eh, Julie, dis-moi, pourquoi dans toutes ces émissions de cuisine-là, c'est toujours des femmes qui cuisinent ? Ben, écoute, je pense qu'il y a aussi des émissions avec des hommes, mais c'est sûr qu'apparemment... C'est seulement sur Kanal Austral, dans les émissions avec des hommes, généralement, sauf aujourd'hui, hein. Mais généralement, oui, je suis d'accord avec toi, mais je pense qu'il y en a aussi beaucoup d'hommes qui cuisinent dans le monde. Et il y en a beaucoup d'hommes, mais bien sûr qu'il y en a beaucoup d'hommes qui cuisinent dans le monde, surtout en France. Et pourquoi dans toutes ces petites émissions de cuisine que... Parce que nou, nou la tonbé ke sur les femmes, mais bien sûr, si nou tap in pé cuisine d'hommes aussi, nou va trouver. Mais moi, je vais taper cuisine d'hommes et je vais faire un plaisir de regarder les hommes en cuisine. Voilà, voilà, exactement. Tu regardes Rogers là-bas avec ma marmite, voilà, pour le cassoulet. Ah, mé alé voir, alor, Rogers, kosa ou fé ? La, mi bès dolo. Hein ? Konmsa, mi... Sé koi sa néna ladan ? Ben, boukané, le boukané, la. La, ou tann mèt le boukané, tousa, la, omoin konmsa, ben, la, mi sa zèt dolo, la. Pou nou romèt dolo, pou nou rézèrv dolo. D'accord. Voilà. Donk, omoin, konmsa, i anlèv tout le sèl dedan. Voilà. Voilà, voilà. É ben, é non, si i mank in ti sa, i bat karé la, mèt dedan, pa grav, hein. Ah, ouh, demoun talèr va kriyé, va dir konmsa. Mé Julie, Julie. Mé i di pa, fo pa mèm pa dir. Julie i di amoin mèt dedan. Ah, ouais, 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 sa, sa. Sa, alor. É la, sé dézièm foi, hein, dézièm foi, lo. La, on va pran lo pou la finision, le cassoulet. Le cassoulet. Voilà. É donk, ladan, lavé tout lé sosis, le boukané, le, tout, oui, voilà. Lavé la, hein. Voilà, voilà, bien sûr. É apré, on la lès dé morso a la fin pou nou fé la déko. Dékorasion. Voilà, déko. Voilà. Ok. É ma vi de fé laba, la fine fé la. Parske la pi, Jocelyn, hein, la, ou la fine fé bouyi bann, la mori. La mori, ben. Mori. Ah, mi sa zété. Mi sa vid dolo. É apré, mi romèt de luil dedan, parske mi voulé vréman salé, la mori. Voilà. Bin oui, normal, li viv dan la mèr. Poukoi la mori lé salé ? Parske li viv dan la mèr. Li viv dan la mèr. Hein ? Ouais. Voilà. Voilà, vide ladan. Fo kraz lay. Mi kraz lay. Kraz lay ? Bin. Ou la mèt lay, non ? Mi kraz lay. Bin la, zordi, ma gingn in bon travay. Ou gingn in bon travay. Ah, bin oui. Parske dabitid, la zourné, ou fé koi, ou ? Ah, dabitid, la zourné, mi fé rien, moin. Ah, la retrèt, konbien la ? Ouais. Mé prèsk. Prèsk la retrèt. Prèsk. Ah, prèsk la retrèt. Lé bon, alor. Mé an tou ka, ou la gingn in bon travay zordi, hein, sé pil lay. Bin ouais, sé vréman in bon travay, mé pil lay. Pil lay. Pil lay. Lé bien pil lay, hein. Sa sé masalé, parske sa mèt in pé masalé osi dan le, oui, sa dan lé brèd mouroum. Voilà. Tout mon zépis lé la. Tout zépis lé la, hein. Oui, mon kaloupilé. La, tout sa la, lé pou... Mé donk, sa pa fé in ti masalé, ou la ? Hein ? Sé in masalé, sa fé, konm na kaloupilé, ou na masalé, ou na tout sa. Oui, mèt in ti pé dedan. Ah bon, donk sa donn le gou. In fo masalé, alor. Oui, voilà. Masalé légim, fo, la. Voilà. Ah, bin, dakor. Atann, masalé la mori. Masalé la mori ? Ah, bin, i doi èt bon. Ah, bin, i doi donn in gou. Bin, na gout in kou, alor. La fine bouyi, tout zafèr, la. Bin, la fine gran, la. Oui, mé... Eh, pran in gran, vas-y. Pran in gran, la, sé. Pran in gran, parske... Donk, ou sa vid dolo, la, alor ? Bin, mi sa rékipèr dolo. Ah, i fo rékipèr dolo pou fé le bouyon, pou fé le... Mé sa tro pti, sa. Voilà. Alé, li va rékipèr konmsa. Atansion ta min, hein ? Oui, oui. Bin oui, atansion ta min, ou la vi, li pran soin de ou, hein ? Tiens ton doi. Tiens ton doi, hein, ou la vi, hein ? Hein, li pran soin de ou, hein ? Non, mi di, ah, ouais. É konmsa, ou koz in kou madam tou lé zour. Hein ? Mi vé sa mor, mi vé son bien. Ou vé son bien. Ouais. Ou vé sa mor, mi vé son bien. Son bien, son bien. Son bien, mi vé. Li la pa di kèl bien. La tèr, la kaz. Justement, oui, pa di kèl bien. Voilà. Sa fé dan koman la, alor ? Bin, ma fé ladan pou mèt lé zariko é tout, hein. Oui, voilà, voilà. Voilà, nou va plasé, épi nou, voilà, vien, nou vien sa. É la, nou anlèv dolo dedan. Anlèv dolo. Hein, é le ji ou konsèrv, hein. Linportan, hein, de konsèrv le ji, hein. Parske sé le ji ki va donn la gou, la. La gou. Voilà. Va donn le ji. Sé le ji, sa donn le gou. Au cassoulet. Sa donn la gou. Sa donn, non, mé la, pi la gou, pou konm la. Fini. Voilà. É donk la, ou rajout... Donc, on met tous les viandes. Ouais, ou la, é sèt viann-la, sé pa, sé in viann frèsh, sa, sa, sé la viann frèsh. Voilà, hein, dakor, hein. Atann. Mé néna bonpé la viann la. Ah bin. Ah, fo manzé aswar, hein. Bin, fo manzé, hein. Donk, dan in vré kasoulé kréol, fo bonpé la viann, hein. Ah oui, oui, bien sûr, sé kréol, hein. É toujour avèk la viann de por, hein. Oui, voilà. Linportan, hein, la viann de por solman, hein. Bin, i fo le por, ouais, oui, in kasoulé, i fo la viann de por. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Hein. Donk, nou va mèt tout la viann. Oui. Nou va mèt lé grin. Lé grin. Lé grin. Hein, é ke ou la pri 3 zour pou, Oui, 3 zour. Mé sé bio, hein. Oui, non, mé mi an dout pa, hein. Non, voilà. Sé pa konm malad, hein, sé bio. Lé bio. Oui. Grainé, konm la, tout lé bio, hein. Ah non, non, non. Apré, bon, non, lé zépis. Donk, nou va mèt lé zépis, le tin. C'est-à-dire le thym. Les quatre épices. Oui. Là, c'est de, regarde pas là-bas, c'est du poivre en grains moulu. Donc, c'est pour ça qu'il a cette couleur-là, hein. Voilà, et on va rajouter un petit peu de l'eau dedans. Avec l'ail, voilà. Avec l'ail et tout, hein, voilà, l'ail et du poivre, hein, des oignons. Des oignons. Voilà, hein. Voilà. Donc, ou voi, Julie, lé pa tro konpliké, hein. Non, c'est super. On va mettre des tomates concassées. Voilà, d'accord aussi. Voilà. Hein. É donk, ou sa fé kui sa tout à l'étouffée konmsa, alor, hein ? Tout à l'étouffée, à petit feu. À petit feu. Et voilà, un petit peu de safran. Oui, pour la couleur, hein. Pour la couleur. C'est pour ça qu'ils appellent ça un cassoulet créole, Julie. Voilà, voilà, à cause du safran, qui est la marque de fabrique du créole. Voilà. Voilà. Oui, et puis, pas jaune pour autant, hein. Et puis après, les haricots rouges. Les haricots rouges aussi à l'intérieur, mais haricots rouges frais, ça, hein. Voilà. Voilà. Mais parce que le cassoulet, le vrai cassoulet toulousain, c'est avec les haricots blancs. Bien sûr, voilà, bien sûr, hein. Donc, là, on va mélanger un petit peu, on va mettre tout ça, et on va prendre le jus. Le jus du bouillon, hein, voilà, hein. Donc, c'est le bouillon qui a été utilisé pour faire bouillir en deuxième fois, hein, deuxième, Faut préciser deuxième, hein, parce que le premier est trop salé. Hein, voilà, exactement. Julie, ou suiv la, hein ? Mi suiv, mi suiv. Sa lé apétisan. Oui, omoin, èl va préparé in kou osi. Lé bon, li va préparé. Non, èl prépar pa pou moin, li. Èl prépar pa pou ou, ouais, Ah, konm prépar pa pou ou. Bin oui. Mé si, mi prépar pou ou. Mé suiv bien alor, hein. Oui. Bin oui, é suiv à la lettre. Voilà, voilà. Et donc, on mélange bien tout ça. Tout ça. Et après, on met à mijoter au moins une bonne heure, hein. Voilà. Donc, le plus difficile là-dedans, là, hein, c'est de faire bouillir les, ouais, voilà, la viande, désalé la viande. Désalé, hein. Voilà, c'est ça, hein. Désalé la viande. Et après, le reste, c'est pas compliqué. Après, le reste, c'est pas compliqué. Voilà. Voilà. Mais il faut laisser bien mijoter. Voilà, quatre épices, le thym, du sel, du poivre, l'ail. Poivre, l'ail, pas de sel, mon cher, hein, pas de sel, pas de sel, hein, voilà. Des oignons, des oignons et des tomates dans lesquelles on enlève la peau. Voilà. Mais par contre, il manque laurier, hein. Oui, voilà, il manque laurier, on n'a pas de laurier. Ah, ouais, mais à La Réunion, c'est difficile de trouver les feuilles de laurier. Mais il y a quand même, tu peux en trouver. Là, on a un gros pied. Ben, il faut monter là-haut. Ah, ben, il faut bien venir sur la hausse, hein. On a un gros pied de laurier. Il fallait aller sur la hausse. Ça fait attention. Oh, c'était... Allez, allez, on va lever ça. Allez, allez. Allez, on lève, hein, parce que c'est vous l'homme de la maison, hein. Té, anou manèv. Allumer le feu. Allumer le feu. Toto, appelle, appelle Toto. Voilà. Et voilà. Donc là-dedans, on a tout, hein, des grains et un bon peu de viande, de viande, voilà, de porc, hein. Que de la cochonnerie, voilà. Voilà, hein, fraîche et aussi boucanée, fumée. Voilà, tout ça, ouais. Et ensuite des grains, des haricots rouges, des haricots jaunes, hein, que... Les haricots jaunes, voilà. Et après, toutes les épices habituelles d'un créole qui mettent dans un carry, quoi. Voilà, bien sûr. Hein, et après, le thym, le safran, les tomates, l'ail, le poivre, voilà, quatre épices aussi. Oui, si néna, et après, i mank lorié. Un petit feuille de laurier, laurier, si néna. Voilà. Et après, chacun, il peut faire un petit peu à sa façon, non ? Oui, bien sûr. Ouais, après, bien sûr, en fonction de son goût. Le sel, là, dis-moi comme ça, lé bien précisé k'i mèt pa de sel ladan, hein. Oui. Parce que toutes les... Ouais, la viande, c'est salé, voilà. Hein ? Après, s'il faut, il rajoute un petit peu à la fin, éventuellement. Ouais. Enfin, si i mank, nou mèt in ti pé à la fin. Voilà, voilà, voilà. Et ça, i manz koman sa, avèk de ri oubien sinon i manz avèk du pain ? Ah, normalman, ou pé manz avèk pin osi, hein. Kréol i manz avèk le ri, ou pé manz avèk pin. Ah, d'accord, avec un petit piment sur le côté ? Ouais, ouais, ouais. Sak lé sportif, fo pa. Ah, sak lé sportif, manz pa piman. Voilà, voilà. Moin mèm, mi gingn pa manz tro piman. Parce que lé sportif. Non, moyen, entre, entre. Oui, entre. Entre. Marchand de koni, moin, kosa i vé dir in sportif ? Entre. Néna le sportif, sak i fé pa. Donk, moin, oui, donk ou na le sportif, apré ou na moin. Ouais. É ou lé ant lé dé. Moin lé ant lé dé. Ah, d'accord. É si mi manz tro piman, i donn amoin bril lèstoma, é apré, bon, ah, d'accord. Mé moin, mi manz bonpé piman, moin, mi gingn pi, moin, parske mon lèstoma, finalman, oh là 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 là, ben ouais, ouais, c'est ça, bien sûr. Ben, i fo diminié, i fo diminié. É koné piman i donn doulèr dan le do osi, sa. Ah bon ? Ah oui, i donn doulèr dan le do, hein. Ben, alor, ouais. Sa, sé in moun i manz pa piman, koz konmsa. Parske ou koné, si ou manz piman, le piman i anflam aou partou dan le kor. Mé banna i di konmsa ke piman i rafréshi. A di piman, sé in légim. Ah, sé pa vré, sé pa vré. A di piman, i aport de la vitamine C. Non, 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 non. Oui, i di, mé kan i pas dan le san la, piman i anflam le san. Mé néna bonpé de kominoté, konm par égzanp lé Shinoi, par égzanp, i manz énormément de piman. Lé Zindien i manz énormément de piman. Oui, i manz piman, mé ou koné, apré, le sportif la, li gingn pa manz piman tro, li. Ah bon ? Si li manz, voilà, si li manz, apré, li gingn doulèr, li gingn doulèr, li gingn doulèr, hein. Ah, li gingn doulèr. Ah, moin, mi manz piman, i donn amoin doulèr dan le do, hein. Ah bon ? Ah oui, oui, oui. D'accord, alor, oui. D'accord, alor. Ouais. An tou ka, aswar nou va manz ali avèk ou san piman, hein. Non, non, mé, non, i va mèt, va mèt. Non, nou mèt pa piman dedan, mé nou pé mèt in ti pé piman a koté. Oui, voilà. Voilà, la, mi sa rod son kouvèrk, é... Voilà. Kouvèrk dirèk. Son kouvèrk lé pa la, non ? Non, sé pa in kouvèrk 38, sa, non, hein ? Mé non, tro pti, tro pti. Tro pti, la. Mé bon, le ti koulèr zone dedan, lé trè, trè, trè zoli, hein. Voilà, voilà. Hein, é voilà. É vi ke le grin la pa mèt bonpé konmsa, la va retrouv in ti pé le grin apré la fin. Ah non, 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 mé le grin, si, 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 oui, oui, voilà. Pou la kantité la, nou na 3 kilo de grin, asé sa. Asé sa. Asé, asé. I fo pa mèt plis. Fo pa mèt plis, hein. Voilà. D'accord, la, lé bon. É apré, kan tout, apré, li vien in ti pé konpot, é apré, nou va lès a la fin. Beaucoup de cuisson, on dit, hein. Ben. Beaucoup de cuisson à feu doux, hein. À feu doux. É apré, a la fin, nou na ankor pèrsi, nou na dé dékorasion. Ah, nou na in ti pé dékorasion a la fin. Ah oui, bien sûr. Lé bon, d'accord, alor. Mé sé la dézièm foi li fé a la télé, sa. Ah, ben oui, ben, la dernièr foi, li fé dé zariko rouz. Oui, zariko rouz, voilà. Néna lontan, néna omoin 7, 8 an de sa. Voilà, é sé sa, mi di Roline. Trè lontan. Mi di Roline, poukoi pa ti fé in kasoulé ? Kasoulé, ouais, na dé zan i manz kasoulé an boit, sé pa parèy. William Sorin. Nou fé pa la pub pou li, hein, parske tout le moun i koné William Sorin, hein. Voilà, bien sûr. Bon, é apré, shakinn son, sa. Ah ouais. Mé in bon ti William Sorin, le soir, kan ou ariv, ou lé fatigé, la. Ah, lé fatigé. Mé bon osi, hein. Mé ou koné, moin, la, moin na in ti bout térin, térin nout granmèr. Ouais, ouais, ouais. Eh, Jocelyn, trap le gran boushon pou moin, la. Le térin nout granmèr. Ah, ou di boushon, alor ? Bah, le machin. La kouvèrtir marmit. Moin, la, le boushon marmit. Lé si térin mon granmèr, moin la plant zariko, moin la plant voinm 40 zour, zoignon, Moin la plant salad Batavia, moin la plant piman, ah, moin la plant bonpé, hein. Ah, mé kom ou itiliz térin granmèr, fo donn ali in kar apré. Non, mé... Ou koné lontan, kan ou itiliz térin moun, ou donn in kar apré, non ? Non, mé moin, mi di kosa i fé. Mon granmèr lé mor, é èl lavé térin, èl lé marié avèk mon granpèr. Mon granpèr la okip son térin, èl. Hein. Mé mon granmèr la pa okipé. Hein. Mé lo térin, néna 5 éktar. Ouais. Tu vois, lo térin lé gran, gran, mé moin la pran in morso dedan. Ouais, ouais, ouais. Voilà, nou la, nou la. Donk la trouv, mé non, mé lé pa bon sa. Roselyne, la osi. Mé tout kouvèrtir ou trouv lé pa bon. Ben non, tout lé pa bon. Ben, i fo trouv lo pli gran. É lo fé, non, li lé pa ki la. Eh ben, é la, kosa ou fé la ? Ou mèt la mori ? Oui, la, mé sa va fé revnir la mori. Voilà. Kosa la ariv aou ? Hein ? Rien ne va plus, rien ne va plus. Ou lé sou lémosion. Ah, lo boushon, non, lo boushon. Roselyne la di konmsa, li lé sou lémosion. Sou lémosion. Voilà, donk ou la nétoiyé, ou la anlèv dolo dedan, la mori, hein, nou parl la, hein. Oui. Voilà, hein. É la, apré, la, nou va fé bien shof la marmit pou fé revnir. Voilà. Dakor, hein. Apré, ou mèt tout bann zépis, voilà, légim, zépis é tout sa, hein. Oui. Donk sa, sé in mori o baton mouroum. Voilà. Fason Annie, fason Annie, tout. Fason Annie. Voilà. Dakor, alor, dakor. Alor, nou itiliz la mori la, mé la... Voilà, moin la, non, la poin ditou zarèt ladan. Hein. Moin la itiliz sa parske mi pansé ke lavé dé pèrsone azé é ke, ben, moin la fé atansion kan mèm, hein. É ladan, donk, la poin, ben, sé... La poin zarèt ladan. Mé sé vréman la mori, sa, alor ? Ah, non, la, moin, la mori, la di la mori, lé ékri la mori. Parske la di konmsa ke la mori vien de Nazareth, parske la mori la poin zarèt. Voilà. Sé lé zistoir la, hein. Oui, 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 oui. Donk, mé la, la mori la pi zarèt. Donk, sé pa di la mori, sé du kolin, oubien... Kolin. Oui, ben, na ékri la mori dési, mé a savoir, hein. Donk, voilà, nou... Voilà, on saura jamais, hein, de toute façon, hein. Ouais. C'est pas tout ce que nous... La mori la pi zarèt konm la. Ben. Ah, la, sa va. Eh oui. Lé bon, alor, hein. É lo gou, koman ou voi ? Lé parèy ke lo gou ansien, oubien non ? Ah, mi préfèr mon mori avèk in ti pé zarèt, moin. Ah. Kan mi manz, mi tir ali. Ah, é ou té manz... La ke la mori, lé bon. Ah, é la kolonn vèrtébral de la mori. Ah, sa osi lé bon. Ah, é ou té kas ali an dé, ou té pran lo... Oui, tir lo ti salé dedan la. Ah, té gayar, sa, hein. Ah oui. Eh ben, la, nou parl d'in tan ke dé jenn de 20 an i doi pa konèt, hein. I doi pa konèt, mé nou, nou koné. Non, mé Julie i koné, li la fé sa osi, li. Voilà. Bien sûr. Julie, ou la koni ou, kan té kas lo rin la mori, i trap lo ti zafèr dedan ? Ah, mi èm bien sak i lavé dedan. C'est excellent, ça. Ah, c'est super bon. Bon, ben, konm la, ou trouv la mori normal, konm la mori bien salé, hein. Si, i trouv, i trouv ankor, mé par kont, nou néna in marshé su Piton laba, néna tout dedan, la mori, sounouk, zaran, tout. Ah. É lé bien, lé super. Dan la viann, tout. Mé koman i apèl, lo moun va alé oir ? Hein ? Apaya, mésyé Apaya, mésyé Jean-Claude osi, i vann bon viann laba. Lé bon, alor. Jean-Claude Elaya avèk mésyé Apaya. Piton Saint-Leu. Piton Saint-Leu. Lé bon, nou va alé oir, alor. Alé, lé bon. Lé bon, Julie. Hein, nou pran out loto pou... Nou sava Piton Saint-Leu, nou sava mésyé Apaya. É poukoi mi pran out loto ? Ben, pran Saint-Leu, Saint-Leu lé myé. Ah non, mé ou pèy lésans apré. Ah, la lé bien. Non, mé lé pa galan ditou, hein. Non, mé lé mienn apré, par kont. Lé bon, lé bon, ma pèy lésans. Ah, laba, laba. Parske la di konmsa, la, kan ou néna in loto konm lé mienn la, ou pé pa mèt in ke la mori griyé dèrièr. Arèt, oh, mal bavanta, oté. Non. Laba i manz langous, koi. Posh i va avèk langous. Non, la di konmsa, ou ariv dan in stasion, ou néna in Posh garé, vien fé lésans. Hein, avèk dé... Ah, mé 10 € lésans. 10 € lésans, épi in ke la mori griyé dèrièr. Ouh, nou la fine mèt la mori dèrièr. Alor, non, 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 la fine mèt la mori, arèt aou. Ah, omoin, ou la rakont tro zistoir, ti. Ou la fine mèt la mori, arèt. Non, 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 mé kashèt dan lo kof. Lé méyèr si ou amar dèrièr, é opi ou ral la ke la mori dèrièr. Ouais, la ke la mori dèrièr. Konmsa la, tout i suiv dèrièr. Ah, moi, j'ai rien dit, hein. Rien dit. Ah, ou la di, hein. Non, mé apré, i fo kozé, fé rir, èm bien rir, nou. Sé sa i fé nout sharm. Moin, sé sa i fé nout sharm. Alors, de tout fason, tout le monde i koné amoin konmsa. Ça passe pas. Ça changera pas. Ouais, mé la zot i antann kat amoin. Ah non, plézant, o kontrèr. Kan i èm, i shati bien. Ouais, exactement, exactement. Nou koné ke ou va konprann sak nou di. Voilà. Voilà. Ah oui. Ah, apré, sak i konpran pa. Né, pé fé sanblan konpran pa. Nou, kan i koz, nou di, lès demoun kozé, lès azot fé, la di la fé. Voilà. Bien, bravo à Nicolas, bravo. Oh, la, ou fil de luil, la, ou fil de luil, la. Atann, fo lès bien shofé. Mé, eh ben oui, sa va mèt luil. Mé sinon sa, mé koman i fo... Shofé la, marmit, la, alor. Fini, la. Mèt in ti pé luil parske pou lo... Ah, mais sous la pluie. Tu es sous la pluie. Yes. Voilà. Fo la mori i frit bien. Apré, nou va Voilà, donk sa bien fé frit ali alor, hein. Ou lé mièt ali in ti pé talèr la, sa fé vit, hein. Non, mé apré, nou mièt pa tro, apré, sinon, mièt dan la marmit. Ou pi osi ladan apré. Ou pi dan le kari. Voilà, voilà. Nous, on aime quand elle est grosse, la morue, hein. Voilà. On aime bien quand elle est grosse, hein. Les grosses morues. Ça n'existe pas. Mais nous, on aime quand elle est grosse, hein. C'est ce qu'on appelle un pléonasme. Une grosse, bah ouais, ouais. Oui. On m'a pas dit autre mot, hein. Non, non, jamais. Mais loin de moi cette idée, voyons. Voilà, voilà, une grosse morue quand même. Liline. Non, bon. Non, nou fé in shanson, nou, la. Nou fé in shanson, la. Zot i provok anou, la. Ah, pa posib. É la, zot i rod le point G. Ben, le point G. Zot i rod le point G, té la. Ah, je sais pas, faut se rod. Ah, Lili, ah. Roger, nou koné pa le point G, nou. Ah, Lili. Et toi, Lili, attention, hein. Li fé in shanson. Koman le shanson i fé ? Ah, mon ti Lili. Ah, oh là là, oui. Non, non, ou gingn pa shanté kot madam lé la, la. Ah ouais, mi gingn pa. Non, non, ouais. Bah si, au contraire. Na tro. Apré, li gingn koz bon le soir. Non, non, li gingn pa, li gingn pa, li gingn pa. Ben, la, shant pa. Shant pa. Li gingn pa. Ah, ou sa pran kont, ou. Li gingn pa. Ah oui, non, non, li... Ah, moin, fo moin zakor. Par kont, si li pran gitar, si li gingn zakor, la, lé sho, la. La, lé bon, non, mé ou vé mon akor, ou vé shant le morso pou pa gingn bèz moin, ékout madam. Non, voilà, si mi di aou fé in fa, ré minèr, si bémol, do, fa, wa, wa. Roselyne, kosa li shant morso Liline la ? Ben, li mèm i ésplik aou, parske, hein, ben la. Konbien bèzman li la gagné kan li la shant morso la ? Ben, dé troi bèzman, ouais. Konbien kozman li la gagné ? Kozman, in, dé troi, in, dé troi. Ben, li fé kroir anou, li la fé shanson la pou moin, mé li koné bien, lé pa pou moin. Ou oi kèl boug i rakont aou zistoir konmsa, la. Voilà, voilà, ouais. Mi kroi pa, hein. Mi kroi pa mèm, mi kroi pa mèm. Ah, ouais, ouais, ouais. Eh, la shanson Séparasion, sa sé pou Annie-Claude, sa. Annie-Claude é Jocelyn. Ah bon ? Sé Jocelyn la donn le non Séparasion, la. Mi Jocelyn, ankor sa séparé, koi. La, li vé séparé ? Ben, mi koné pa. Non. Non. Jamais, au grand jamais. Non. Eh. Ah, ben non. Plis 40 an. Plis 40 an ? Oui, 44 an, ben, bravo. 44 an, ou la vi, hein ? Non, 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 la, li vé séparé. Ben, le ti la shanson i apèl, sé... Dédouanement mineur, s'il vous plaît, m'avé 14 ans. Ah. Sé pa vré. Atann, ou la ozé fé in afèr konmsa ? Lontan, lontan, té, lavé pa de... Hein ? Lontan, sé pa grav. La di mon promié amour. À vie, on ne s'oublie jamais. Ah, ben voilà. On n'oublie jamais, hein. Ben, écoute. Ah ouais, Annie. Annie. Ben non. Jandarm la, hein, défoi, néna in éfé rétroaktif, sa. Défoi. Léfé Niwali, 44 ans plus tard. Oui, voilà. Oui, mé oui, hein ? Non, mé apré, rétroaktif. Mé moin, kan li la rèspèk, li la rèspèkté, li la rèspèk amoin. Ah, non. Li la atann 18 ans. Ah oui. Bah, 16 ans, 16 ans. Moin la u ma fiy a 16 ans. Ah ouais ? Ah oui. Waouh, bravo. Ah oui. Ma fiy na 41 ans. Kan ma parti an Frans, sa, é ma gingn travay dési dan la Nouvèl-Kalédoni. Ah. Ben, si mi té in moun, mi sé pa moin, mi noré pi revni isi, mi noré alé travay an Nouvèl-Kalédoni. Ouais, sé pa grave. Voilà, ma pa parti, ma ni retourn La Rényon pou travay isi. Ah. Ou konpran ? Mé voilà, sé sa, mé sinon sa. Pou retrouv sa dulcinée. Sa dulcinée. Sa tendre chair. La di konmsa, soi mi devien Caldoche, ou soi Rényoné. Ben, ma ni, mi té Rényoné, moin té Rényoné. Mé sé bien, bravo. Ah, sé bien, sé bien, sé bien, sé bien. É donk la, dopi talèr, mi oi aou, ou la fé revnir la mori, hein. Voilà. Mé bon, la mori pa parti bien loin, hein. Non, non. Lé toujour la mèm, hein. Lé toujour la mèm. Mé fé revnir ali kan mèm, hein. Ah oui. Voilà. Fé revnir ali kan mèm, hein. Voilà. Hein, tout lé tan. Voilà. Voilà, la limièr dèrièr, hein. Atann, lé bon. Voilà in ti pé la limièr. La, sa, lay. Sa mèt zinzanm osi, tout. Lay, zinzanm. Heureusement, monsieur ton mari est là pour t'aider, hein. Comme quoi, à deux, on fait très bien la cuisine aussi, hein. Ouais. 44 ans de mariage, là, c'est obligé de travailler à deux, hein. Ah, mais même pas 44 ans. Mais comment te dire ? Ménaz. A 40 an, moin la marié. Moin néna 17 an, le 13 désanm la, mi sa gingn 17 an de mariaz. Ah bon, mé poukosa atann otan konmsa pou marié ? Ah, ben, i éséy, ben la, i éséy. I réfléshi, i éséy, i éséy. Non, ben, i fo éséyé avan de marié. Mais la relation, ça se cultive. Et donc, cuisiner à deux, c'est un moment à deux et c'est important de le faire. Voilà. Cuisiner à deux. É donk la, ou rajout le zinzanm dedan. Zinzanm, sa, lay, hein, lay, zinzanm osi. Lay, tout bien, sé tout mon bann zépis, la. Voilà. In pé zinzanm. Hein, mé mi pé mèt in ti pé. Ben, ou pé mèt, ou vé, ou mèt. Kosa la fé ? Mé koi, sé koi sa, koi ? Mé i mèt touzour in pé pimanté. Alor. Hein ? Sé rienk dé moin la, tout mi mèt piman, moin. Bin, la di donk, koko, si ou mèt in pé piman, ah, bin oui, 44 an de mariaz, la, la piman la, non ? Ah oui, oui, oui. Bin oui, piman dan mariaz la, non ? Ah, la mèt. 44 an la. Ah, la mèt bokou, bokou, bokou. La mèt bokou. Ah, oui. Sé koi ? Sa, na masala, nana kaloupilé, le tin, safran, safran, tout. Safran. Tout bann zépis kréol, koi, hein ? Oui, tout sé kréol, i manz, nou, in afèr. Ah, ouais. Donk, ou fé konmsi ou fé in ti rougay la mori, mé la, pou linstan, ou mèt pa tomat. Mèt in ti pé, non ? In ti pé masalé dedan. Masalé. Oui, ou la vi, hein ? Ah, bon. Li indianiz sa. Li indianiz sa in ti pé, ya. Ah, moin, mi fé ma fason, moin, mi fé mon afèr. Ou koné koman i apèl sèt-la ? Atann, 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 la, ou mèt tomat. Oui. Voilà, nou mèt osi, parske apré, tout demoun i di konmsa, i di pa zot. Ah, ah, tomat, tomat. Tomat, tomat. La, mi lès, kri pa. Kri pa. Kri pa. Non, non, mé kri défoi, parske apré, demoun i di konmsa, pa gagné. Sa bès in ti pé le fé, la, s'il vous plaît. Sa bès in ti pé le fé, hein. Bès in ti pé le fé, Julie. À la malaisienne. Lé bon ? Lé bon ? Non, lé bon, lé tro for. Voilà, lé pa tro, pa tro. Ankor, bès in ti pé. La, lé bon, lé bon. Voilà. Konmsa, lé zépis na le tan bien revenir. Alor, je fais un coucou à Grégory. Et à papa aussi. Parske, bin, lé gars, Ben, bien sûr. Voilà. Petit clin d'œil à vous. Non, ça donne, enfin, oui, c'est Grégory qui a fait le feu, tout à fait. Voilà. AUSOI, AUSOI, entreprise AUSOI. Papa la fé la structure du feu. Papa a fait la structure du feu, tout à fait. Gratuitement pour moi. Di mèrsi, papa. Bah, ou di ali mèrsi. Ben, mèrsi, Patrick. Voilà. La ou lès réduir in ti pé. Hein, la, se stad-la, hein. Donk, sé in ti rougay la mori avèk in pé masalé dedan. Ah, pé fèr osi, pé fèr, hein. La, ou pé manzé, hein. Ou pé manzé, hein. Voilà, exactement. Julie, ou la vi, hein. Oui. A se stad-la, sé in rougay la mori. Tout à fait. Ben, on y est presque. On y est presque. Il manque le piment, allez, hein. Les pommes de terre. Oui, les pommes de terre. Voilà. Ça, ça va adoucir un petit peu. Voilà. Voilà. Et ensuite, le brinzèl. Le brinzèl. Voilà. On a dit ça pour le brinzèl, hein. Oh. On dit brinzèl aussi. Brinzèl pou fé rir la boush. Ouais. Mé apré, kan i fo parl myé, on parl myé osi. On dit aubergine, pourquoi ? Voilà. Voilà, hein. On pé pa nié nout kiltir, ke sa nou sort. Voilà, bien sûr, hein. Na lèr bon, hein. Ah, na lèr super bon, franchement, la morue de Annie, ce soir, na lèr d'èt succulent, hein. Ouais. Eh, tu connais la chanson de Annie ? Ah ben, dis-moi tout. Non, non, c'est pas ça, non. Non, c'est pas ça, Annie. La morue de Annie. Mais n'importe. La morue. Ah, mi koné pa sa, moin, Annie. Non, mais c'est pas ça. Voilà. Ah, c'est pas la morue, alors. C'est des bâtons. Hein, les bâtons de mouroum là-dedans, hein. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Bâton mouroum, hein. Fais un petit hommage à Serge Gainsbourg, s'il te plaît. Oui, bâton mouroum, ben, c'est écrit dans la chanson, François Vidal, hein. Oui, tout à fait. Nous rendons hommage à les sucettes à Dany. D'accord. Mé Annie i èm pa le susèt. Ouais, mé Annie i èm pa susèt. Sa lé bon, sa, cuisine Annie. Ouais, ouais, ouais. Voilà, et donc là, on mélange tout dedans. Voilà. Comme ça, là. Voilà. Et là, pour cuire tout ça, là, est-ce que ça rajoute J'ai un peu de l'eau. Un petit peu de l'eau, oui. Voilà, hein, ou la vi, mi suiv, hein. Ah oui, il faut suivre, il faut. Oui, mi suiv, moin. Il faut suivre. Tout à fait, il faut. Rogers, ou la vi, mi suiv. Ah, ou la linèt noir la nuit, Rogers. Non, sé linèt solèy, sa de vu, sa, hein. Voilà, mais comme tu l'éclaires, là, forcément, ça se voit bien. Ou koné, ladan i mank dé ti bout sosis, té. Mais il mélange pas la viande avec poisson. Tout ça, la viande là-bas. Non. Sa, sé la viann Annie. Mais Rogers, ou pé pa mèt sosis avèk la mori, voyons. Ben oui. Ou pé pa mèt tout sosis dan mon baton mouroum. Moin, mi mèt la mori dan mon baton mouroum. É ou mèt sosis dan out kasoulé. Voilà, c'est ça. Par contre, le feu est trop fort ici. La, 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 la. Tiens, un petit peu. Oté, si Serge Gainsbourg té la, té ékri in ot morso pou zot la, tout de suite, la, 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 hein. Ah ben, écoute, moi, je n'ai rien dit, hein. Et c'était pas le sucette de Annie, hein. Mais c'est quoi cette chanson, c'est les sucettes d'Annie ? J'aimerais bien regarder. Annie aime les sucettes. Mais c'est bon, ça ? Les sucettes d'Annie. Les sucettes à quoi, à l'anis ? Mais c'est bon, ça, moi, j'aime bien. Ouais, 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 ouais. On écoute le morceau, là, hein. Coule dans la gorge d'Annie. Ok, mais c'est une chanson qui est bien, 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 bien spéciale, voyons, hein. Julie, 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 censuré. Mais tu en parlais, donc voilà. Écoute, lé bon, lé bon, t'inquiète. Ce soir, Charline et Edwige, sa i èd amoin mèt do ri o fé. Voilà. Eh, ben donk, li lé in apranti, alor. Ben oui, moin isi, mi lé apranti, sé zot ki aprann amoin, voyons. Non, mé toultan mi mèt do ri, sé lé bon. Alors, regarde. Bag, in ti pé mèt do ri o fé. Ben oui, mais sauf si zot i vé pran, zot i vé fé la kashèt dé bag dan lo ri, konm la dèrnièr foi. Mé moun néna bonpé bag konmsa, i gingn pa mèt do ri o fé. Mé lé inposib, sa. Inposib. Koman i fé ? Ah ben, alon, va. Alon, fé rougay, la. Alon, alon, alon. Tu as vu les deux petits chats là, comment il est trop chou ? Hein ? Ouais, ti patat pouf la, koman lé shou. Ah. É la, lo shien dan la kuizine. Alé, di azot. Alé, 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 va talèr. É la, ou fé in ti rougay. La sauce aux oignons. La sauce aux oignons, oui. Avec le piment. La sauce aux oignons. Avec piment vert. Piment vert, qu'est-ce que tu mets là ? Les oignons, piment, le sel, avec l'huile, oui, un petit peu d'huile, un petit peu de vinaigre, oui. Voilà. Mé la, sitron, la, fo ranplas lo vinèg par du citron. Oui, i pé fé in ji de sitron, oui. Mé va fé in sos sitron, hein. Bah oui. Oui, parce que le vinaigre est des fruits, oui, hein, et donc, ah ben voilà, Annie a trouvé le citron. Ben voilà, voilà. Annie a trouvé le citron. Ah oui. Voilà. Ah, fé la sos sitron. Vous connaissez les citrons d'Annie ? Atann, ah, oulala, si ou i demann amoin, shak foi si ou demann amoin in truk, sa na pa in double sans ladan. Ben non. Annie, li koné pa les citrons de Annie. Non, mais je suis traumatisée avec lui, là. Franchement, il est traumatisé. Annie aime les citrons. Annie aime sucette, Annie aime citron. Ah, moin, mi èm pa sitron. Mi èm pa sucette, de toute façon. Moin, mi èm pa les citrons de Annie ? Non, pas vraiment. Eh ben, les sucettes au citron. Voilà. Ah, Julie, Julie. Ah là là là, mais moi, je vais y aller, c'est genre, qu'est-ce qui se passe ? Donc, du coup, dans votre sauce de oignons, hein, là, néna zoignon, néna piman, koman ? Voilà. Piman, avèk de l'huile, on va mettre de l'huile. Il y a un petit peu de jus de citron. Jus de citron. Voilà. Pas plus que ça, hein ? Non. Ah, ben, lé gayar, alor. Lé gayar, ben oui. Ah, voilà. É sa, i manz avèk lo kasoulé, épi lo ri. Le cassoulet avec le rougail morue. Ah, lo rougay mori osi, dakor. Ah, le rougail morue. Oui, mé par kont, fo in ti piman vèr avèk lo kasoulé, marmay, hein. Oui, fo mèt in ti pé piman vèr. Fo in ti piman vèr pou lo kasoulé, pa sitron, hein. Non. Parske sinon, sitron va gash lo gou avèk lo kasoulé, hein. Oui, oui, oui. Piman vèr. Oui, piman vèr. Voilà, lé bon. Sa, piman vèr i mank pa, la. Non, i mank pa. On va mixer dans un instant, alors. Voilà. Ok, bon, mé la, sa sort alor avèk zot sos. Kotomili, nou la ? Kotomili. Mèt in pé kotomili dedan. Oula, kotomili, mèt dan, mèt in pé kotomili dedan. Donn koi lo piman vèr ? Eh, lès amoin fé. Gard sa. Oui, na kotomili, kotomili, sa, non ? Oui, oui. Lé bon. Sa mèm, sa mèm, sa mèm. Lé bon, lé fré, li. Sa fé sa. Le kotomili avèk rougay tomat osi, bon. Sa, rougay tomat. Ben oui. É koman sa se fé pou la sort la, ou sa la di, anfin, sé la, ou sa la di. Lamour ? Peut-être. Hein ? Peut-être. Peut-être. Oui. Ah, dakor. Donk lamour i fé pas o bonpé viraz, sa, koi. Ben oui. In a droit, in a gosh. An désandan de... Oui, la di la rout Cilaos, néna 420 viraz. Ah bon, dakor, dabor, néna, ouais. É donk, du kou, ou la désann konmsa ? Oui. Ah, mé lèr lé pli sho, pa, isi, anba ? Ah, ben, isi, i fé pli sho kan... Ou adapt aou fasilman. Oui. Ah, ben, oui. Sé lésansièl. Ben, sé lésansièl. I shanj in pé osi. De Cilaos isi, ben, sa shanj. Mé i fé bon viv a Cilaos. Oui, ah. Konbien d'ané ou viv a Cilaos ? Non, ben, dopi moin lé né. Ah, ou la touzour véki isi, alor ? Oui. Moin lé né, ma grandi, ma vièyi laba é ma mouru laba osi. Mé bon, otour dé montagn. Otour dé montagn. Voilà. Oui. Néna pi i èm la mèr, néna pi i èm lé montagn. Non, ben, nou, sé la montagn, oui. Voilà, alor. La mèr, sé pou lé Morisien laba. Mé bon, alor. Voilà. Ma forsé. Fors in ti pé dolo, in ti pé dolo, in ti pé lo fé. Voilà, fors in ti pé lo fé. Voilà. Hein ? Mèt in ti pé dolo avèk lo fé la, va bien kui. Voilà. É la, apré, ou lès kui. Voilà. É sé la, ou koné sé koi ? Sa, sé koi ? Pimento. Sa, nou razout in ti pé sa. Pimentos. In ti pé piman dedan ? Anfin, in ti pé piman. Vréman, ti pé, hein. Sa, sé pou fé plézir a Julie. Voilà, anou, super. Anou osi, nou yèm osi, hein. Annie, alor, hein. Il y a pas que la douceur dans la vie, hein. Il y a aussi le piment, hein. Mé lo masalé ou pa mi ? Si, si, ma fine mèt dedan. Ma fine mèt, apré, talèr, ma razout in ti pé. Mi kroi ke sa va mèt lo bokal dedan. Mé non, fo mèt pa lo bokal dedan. Ben, sé pou apré, bon gou. Alé. Parèy bouyon larson. Bouyon larson. Ah, koman sa fé pou sa ? Voilà, lé pa vilin, hein. Alé. Ladan, sa, sé lo, La mori avèk baton mouroum, la ? Non, le kasoulé. Sa, sé le kasoulé, sa, mon gars ? Non, le baton mouroum. Oh, bien sûr. É la, li kui, la, trankilman, hein. Ah, ben oui, la, lé prèsk bon, hein. Prèsk bon ? Ben, bon, madam, sa nou tir dési, la. Ah, ben, oui, ben. Dan in ti linstan, lé bon, la. Oui, ben, disi, mi sé pa konbien minit. Non, 5 minit, lé bon. Fé sos kotomili. Ah ben, ah oui, parske Julie la di konmsa, i fo mèt kotomili dedan, ben, sos kotomili. Ben oui, fé plézir a èl. Fé plézir a èl. Fé plézir anou osi. Ouais, ouais, voilà, fé plézir dan zot boush osi, hein. Voilà. Oui, é sèt-la, sa fé plézir a la mienne osi, hein, ke sa. Sèt-la avèk sitron. Sa, sé koi ? Sos sitron. Sa, sé avèk sitron ? Ben. Ouais, sos sitron. Ah, donk piman, sitron, lim, bien sûr, oui. Zoignon, hein, zoignon, zoignon. Sèl. Voilà. Épi apré, in ti pé de... In ti pé d'luil dedan, sé tou. Voilà, pèrsone i sa manz sa la. Ben, sa plé a tousèl o zié. Zié, sa pléré ? Ah oui. Ah ben, sa, oui, oui, sé... Ah, li di sa parske li manz pa. Mé tout sa piman ladan ? Mé oui. Parske moin, mi manz pa piman. Ou manz pa piman ? Non. Ditou ? Ébin, ou, koman ou fé ? Mi manz in ti pé, mé... Apré, li gingn lo oké tout suit. Donk, la kaz, toultan... Ou la pa abitié. Kaz, toultan, ou fé touzour dé piman. Ah, ben, mi fé mon piman, moin anvi de mon dé piman, mi fé tout sak moin la anvi. Ah. Ah oui, mi yèm piman. Ou yèm piman, ah, moin osi. Moin lé konm Julie, mi yèm mon piman. Ah. Oubien in ti rougay tomat avèk in ti bout la mori, de ri sèk, lé bon. Ah bon ? Pa bezoin gran shoz. É la mori, koman ou fé ? Fé frit ? Hein ? Fé frit, fé griyé ? Fé griyé, frit osi. Ah, griyé, bon, sa, ben, la mori griyé, ah avèk la oui. Tomat, la. Ah oui, in ti zaran griyé osi, lé bon. Zaran osi, zaran, zaran, zaran. Ou yèm dé zaran ? Oui. Ah, ouais, é moin, kan i fé rougay la, mi yèm la tèt. Ou yèm la tèt ? Ben, oh, ben, in ti zour, mani, si ma fé rougay zaran, la. Bon, apré, gingn rapor, ben, na fine fé rougay zaran, hein ? Pou le soir, pou le soir. Non, sé avan. Monté, ben, moin, ah, ou gingn sa ? Ben, i fé mal in ti pé lèstoma, apré, le lendemain matin. Rougay zaran ? Ben, koman le midi ? Ah, dakor. Ah, ok. Mé kan ou va invit anou. Mé konmsa, i pèrd pa rien. Ah, i pèrd pa rien, alor. Dakor, ou va ropil in ti pé. Hein ? Mé konmsa, nou pèrd pa rien. Eh ben, dis donc, ou la vi sa, hein ? Konmsa, i pèrd pa rien. Ouais, lé bon, lé bon, alor, hein. Sa, sé piman, sa. Ah, oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Fo lès ali sèk, la. Ben, ankor moin 1 èr, moin... Ankor 1 èr d'tan ? Non, demi-èr apépré. Demi-èr apépré. Ou la vi le bato, le bato mouroum ? Le bato mouroum la fini, alor ? La fini ? La fini ? Ah, ben ouais, fini, alor. Ah, le gou i doi èt bon, sa, hein ? Ouais. Ou la gout de sa, pou oir si lé bon ? Oui. Ben. Bon, la. Lé bon, li. Lé bon, alor. Hey, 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 hey. Je t'aime encore plus fort, mon doudou, malgré tu penses plus à moi. Même si la vie nous ce soir, rien sans toi. Je t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu penses plus à moi. Même si la vie est noire, ce sera mieux sans toi. Ne te force pas à dire ces paroles. On ne peut pas retenir le temps qui s'envole. Même si tu pars, ne te retourne pas. Dans mes yeux, tu n'existes plus. Ne te force pas à dire ces paroles. On ne peut pas retenir le temps qui s'envole. Même si tu pars, ne te retourne pas. À mes yeux, tu n'existes plus. Je t'aime encore plus fort. Malgré tu penses plus à moi. Même si la vie... Alor, ou la fine koman, voilà. Ou la fé in prézantasion. Sé mon kasoulé. Sé le kasoulé. Sé mon kasoulé kréol. Eh ben, voilà. Dakor, lé zoli, hein ? Ouais. É ouais, ouais, ouais. É donk la, ou la mèt in ti pé pou dékoré dési é tousa, hein. Oui, voilà, de la poitrine, des saucisses, et puis il y a de la viande dans les haricots, là. Voilà, voilà. É i voi bien lé zariko, hein. Ouais, voilà, sé zariko. Voilà. Nou lavé linprésion k'navé poin bonpé zariko, mé la, kan la fine kui, néna pa mal zariko, hein. Ouais, néna pa mal zariko. Voilà. Ouais, sé vré. Mintnan, kom i fo, diré kèlkin, i fo gouté. Voilà, bien sûr. Hein ? Voilà. Fo gouté, non ? Ben, fo gouté, nou va voir si sé bon ou pa. Ben voilà. Voilà, Julie, fo gouté. Tout à fait, Coco. Fo nou gout. Voilà. Bisous. Edwige, vien gouté. Eh ben, ton mouroum la, on diré lé bien sa. Ah. Lès le baton mouroum ki intérès anou. Ah, i pas pa, non. Té, la, té falé avoir in ti bo la mori frit, la. Té, le baton mouroum. Koi ? Ah, lé dedan. Néna, sé la mori dedan. Ah, dakor. Parèy maï. Dan la mori dedan, ben. Voilà, hein. Le baton mouroum. Sa lé bon pou la santé, sa. Ah oui, moin, mi ador. Moin, mi ador baton mouroum, le brèd mouroum. Ah. Lé bon, la, ok. Sé bon. Bon, ben, nou pas a tab in instan, la, lé bon, hein. Ok. Tout à fait. Tout le moun lé paré, la. É donk, kasouli i manz avèk de ri. Oui, ben, kréol. Kréol. Kréol de ri. Kréol de ri. De ri, de ri. De ri. É lé vot osi i manz avèk de ri. Ah oui, oui, oui. Ah, lé vot, in ti pé de ri, hein. Apré, pa bezoin bonpé de ri osi, hein, parske ladan, na pomdetèr, na brinzèl, na de tou, hein. Voilà, voilà. Voilà. Sé bien lé méyèr. Sé bien lé méyèr. La, sé le baton mouroum an zo, le zo. Ouais, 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 ouais. Sa, sé tré bon. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Zoli, kasouli, hein. Ah, sé tré zoli, hein. J'espère qu'au goût, hein, ça va aller. Oui, ben voilà, vous coupez les saucisses, hein, nou manz sosis antié. Ah oui. Ou manz sosis antié ? Nou manz pa in bout, nou, nou manz antié. Oui. Ah, super soirée, tranquille. Le repas est excellent. Je suis en train de bien manger. Ouais. Voilà, le cassoulet est vraiment super bon et la morue, Dani, super bon aussi. Voilà. Donc, on a un très bon repas ce soir. Bon, ben, on se retrouve une prochaine fois. Avec plaisir. N'est-ce pas ? Voilà. Allez, à bientôt. À bientôt, maman. Bye bye. À bientôt, tout le monde. Allez, à bientôt. Bientôt. Merci, Annie. Merci, Kanal Austral. Merci tout le monde. Merci, Rogers. Merci. Merci, Kanal Austral. Allez, ben, bonne année, Zintoubi. Ah, non. Pas Zintoubi, là. Comment ça ? Ah, bon. Ouais, non, Noël, Edwige, nou retrouv. Ouais. Ouais, i parl pa la boush plin, Edwige. Toujours la bouche vide. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.